mbopv. Hnyangx mbopv, lauh haic mv hnyangx aqv, mv haih hnyangx loh. Aengx gox daaih zuotc mv duqv nyungc hnyangx aqv. Hnyouv wuom jorm hluqv liuz yaac aqc duqv hnyangx. Cun biei maiv ndutv, hluqv ndongc hluqv lauh yaac maiv ndutv, hluqv dangh yaac maiv ndutv. Mbuo hiuv duqv haiz haaix nor hnyangx nor mbuo mbuox yie oc. Geh bun waac daaih mbuox yie. Naaiv bungx saeng-fuqv oc. Ok, hnangv nor, laengz zingh oc, mbuo mangc jienv mangc gaax oc, laengz zingh camv. Mv nzunc mangc gaax oc, mangc gaax hnyangx hnangv nor. Nzuqc guaih siepv nyei, mv nzunc zoux duqv horpc. O, nyei hnoi nzunc zoux maiv horpc daaih. Meih zuqc zorqv muoz-ziux daaih dangh jienv. Wuov nzaaux ziangx daaih hnangv nor, hnyangx ziangx daaih hnangv nor. Deix maaih i dauh yiem naaiv hnyangx deix ba'naa ba'nyiec nyei lorqc. Liuz mv gaengh paaix, zuov jienv yie hnoi nyanc daaih paaix daaih hnyangx.